orang mama, rilaleka malabirita, riempoang matinggita, risari karatuanta. Iya mi anne kecili, iya mi anne kibate-bate, bismillah riniaku, sahada riempoang. Nauzubillahi rabbana sulengkaku diadakan. Mengenai masalah karek, anak tak lupa di pampasan Tuhan cerita, tak lupa tomi hancuri nabita, tena tomo ditarime tampana di Allah Ta'ala. Belo-belo jangan ku bau karek, mingkamu kong membara, nani ciniki, katonya ngana bayu lompari lu, magau karibone. Belo aja nuku bau karai, mingkamu kong membara, nani ciniki. Kato jengan atau yolong tuari lu. Dasi na tarima pangan roku, nasabal lagu ta'ala.